Sidroe aneuëk hana geujok beuet. Keumudian, watée rayeuk jih jipeubuet nyang meulanggar ngon agama, na ikot geutanggong desya lé ureuëng chik jih? Terima kasih. Kewajiban ateueh wali umu 6 thon wajéb geupeurunoe aneuëk nyang fardhu ain, tauhid untuk mengenal Allah, fikih untuk tatu'oh ibadat, teuh syarat rukun sah bateue ibadat, tasawuf untuk taturi sifeuet brok dan gét lam até nyang brok tapinah taisi deungon sifeuet nyang gét. Nyan hana peurintah sapeue umu 6 thon. Ditamong umu 7 thon baru peurintah ibadat wajéb, ibadat sunat, meninggalkan hareuem dan makruh. Hana poh-poh ilée, usuk-usuk mantong ilée. Seuteulah 10 thon, nyan baru meunyoe han tem peubuet, han tem tinggai nyang larangan, jeuet poh, tapi kon poh maté, poh takdib untuk bék lé mengulangi hal-hal nyang ditinggai meunyoe buet wajéb dan dipeubuet meunyoe buet hareuem dan makruh. Meunyoe dalam kitab ngon ija aneuk geuyue rampot. Bék ngon uga tapoh maté eunteuk hana aneuk laén, ada keulang ngon silop. Sampai balek dalam pengawasan wali. Seuteulah balek, trok umu 15 thon, meunyoe ureuëng inong kana mén ataupun inong agam kana mani, nyan leupah tanggong jawab wali. Keumbali keupada droe aneuëk kareuna ka mukallaf, ka tanggong jaweueb droe. Teukeudi nyan nyang tugaih, teukeudi hana geulaksanakan tugaih bak watée 6 thon peurunoe, 7 thon yue seumayang dan laén-laén nyang wajéb, nyang sunat, dan tham daripada larangan hareuem ataupun makruh, sehingga ka balek aneuëk nyan dipeubuet salah, nyan na fi keu wali. Tapi kon fi sabilillah, fi nari jahannama. Deungon salah buet aneuëk geutanyoe wali na jalur untuk bisa masuk neuraka. Karena hukum membiarkan seseorang dalam keadaan jahil dosa besar. Inoe kheueh jiduek surah ibarat kitab Bughyatul Mustarsyidin, Tarkut Ta'allum Kabirah. Tinggal meninggalkan belajar dosa besar, dengan arti sejak wajéb umu 6 thon sampai maté hana tom geumeurunoe, hidup dalam keadaan jahil, hidup dalam keadaan berdosa besar. Kon ureuëng ka lheueh hibeuet mahli, tabi watée untuk kuliah. Lheueh leuho meunyoe na 2 jeuem, nyan kon tarkut ta'allum. Hana lé beuet kitab, ka jak beuet iéleumé bak kuliah jurusan. Karena meunyoe hana tabuka lapangan mita iéleumé nyang seulaén ilmu agama dalam dayah, dayah nyoe rhot silop ukeue. Hanjeuet tapeusaléh droe teuh. Ilôn hana lôn adak neukheun beurangkapeue keu lôn, cita-cita lôn mencerdaskan anak bangsa. Bék iéleumé ét lôn, idiot hana kuteupeue ikée. Hanjeuet. Allimu auladakum li zamanihim, fa innahum ya'ishuna fi zamanihim la fi zamanikum." Ajari olehmu anak-anak kamu untuk bisa berkiprah dengan ilmunya di zaman mereka itu hidup. Jangan kamu ajari untuk hidup di zaman kamu. Salah. Maka hana dayah di Aceh yang membuka perguruan tinggi yang pertama hanya MUDI. Walaupun guru-guru senior bagi lôn hana seunang, tapi lôn terima amanah dari almarhum Abon saat gurée-gurée lôn hana lé ka geuwoe u gampông. Dapat, tapi lucu, Abon supir. Lôn ureuëng mat péng dayah, bendahara. Jak mita barang bangunan ka hana mungken hana geuba ureuëng mat péng. Pakon han geuyue ba moto bak lôn, han geujeuet duek. Kareuna ilôn han jeuet lôn ba moto, guyub 180. Watée han geujeuet duek. Lôn tanyong bak batée nyan, bak almarhum Abon, pakon Abon Muhammad Amin Tanjongan neupeurintahkan duek bak kantô urusan agama 8 thon hingga maté dayah. Nyang keungka mupat, seulamat datang calon waki gubunur geutanyoe cit bak ujong. Nyan hana payah kampanye lé kan? Nyang ka dua goe geutanyoe. Dan mungkin na neubaca-baca, lôn ka meubalek arah, hana nyan provokasi. Na beutôi bahasa, eh? Hah? Nanti ka salah lôn. Dan meunan cit aneuëk lôn jipeugah ka meubalek arah, nyan mandum provokasi. Ureuëng seublah mungken mumang, hana geuteuho tajok lé, geumita pat-pat nyang na salah kamoe. Salah kamoe teurimong silaturahmi calon waki seublah kali keenam ingin bertemu. Na mungken tatulak. Atas nama geutanyoe manusia, ulôn pimpinan dayah harus tateurimong. Cuma di geuyue gusuk ulée nyang hinan nyang meumasalah bacut. Ada meudeh lôn kitok nak paih. Ka ipeuék abu ka mom belot. Ha, nyan kon mandum. Jadi, selamat datang, calon wagub, ya, nyan adalah pengganti Allahyarham Tu Sop. Wah, ka han boleh tapi nah. Ipu kemungkaran watée rayeuk hana geujok. Aneuk miet. Nafi, tapi kon fi sabilillah, fi sabili nari jahannam. Dosa aneuk watée ka rayeuk, meunyoe geutanyoe hana tadidik, yoh ubit na jatah bagi geutanyoe. Sebagaimana amal kebajikan aneuk nyang na tadidik, na fi cit, nyan fi sabilil jannah, na pahala keu geutanyoe ayah beureukat didikan geutanyoe keupada aneuk. Demikian.